Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Jenny Love, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Ya eran las 8 de la noche cuando Prenarin llegó a casa. Después de ocuparse de su ex, tenía planes de reunirse con sus amigas. Sintiéndose agotada, se dirigió directamente al comedor y pidió su plato favorito arroz con tortilla. Esa noche la criada le estaba preparando la comida, ya que Kemjira, quien solía insistir en cocinarle, no estaba por ningún lado. A diferencia de siempre, no estaba rodando por ahí, armando alboroto, tía Malai. ¿Ha subido a Kem a su habitación? Ella le pidió a la criada que le trajera la comida junto con un vaso de agua. Eh, señorita Kem. Ella, la anciana, parecía vacilante, con el rostro inquieto. Esto hizo que Prendarin sintiera que algo no iba bien. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? Esta tarde, la señorita Kem fue a despedirse de su padre. Y luego empacó sus cosas y se fue. ¿Se fue? ¿A dónde se fue? Brennan frunció el ceño confundida. ¿Se estaba escapando otra vez, como la última vez, después de su discusión de esta mañana? Era típico de ella, siempre evadiendo problemas y siendo testaruda. Pero si de verdad se había ido, ¿por qué su coche seguía aparcado fuera? No estoy segura querida. Solo dijo que se quedaría en otro sitio y se llevó todas sus pertenencias. Al oír esas palabras, Prenaren se quedó paralizada. El tenedor y la cuchara que tenía en las manos cayeron al plato sin tocarlos. Una sensación de inquietud le invadió mientras se levantaba y corría a su dormitorio. Al llegar notó que toda la ropa y las pertenencias de Kemjira habían desaparecido. Sin perder tiempo, irrumpió en su antigua habitación. ¿Será este solo otro truco para llamar su atención y preocupar a las criadas? Pero en cuanto entró, no encontró nada. La habitación estaba completamente vacía. No había rastro de Kim Gira por ninguna parte. Una extraña sensación se apoderó del pecho de Prenarin. La ansiedad le invadió, haciéndose más intensa con cada segundo que pasaba. Sin dudarlo, se giró y se dirigió a la habitación de su padre. Golpeó la puerta varias veces, segura de que su padre aún estaba despierto. Cuando escuchó su voz dándole permiso, rápidamente abrió la puerta y entró directamente. Papá, ¿a dónde fue Kim? preguntó con urgencia, dirigiéndose hacia su padre, que estaba sentado en su escritorio armando un modelo de barco. ¿Ustedes dos tuvieron una pelea? En cambio, él respondió con un tono tranquilo e indiferente, completamente opuesto a la tormenta de emociones que la azotaban. Su reacción solo la frustró más, solo un poco admitió. ¿Pero qué te dijo que? sin miró a su hija antes de dejar lentamente sus herramientas, dejó escapar un profundo suspiro como si las palabras que estaba a punto de pronunciar tuvieran un gran peso. Había sido un día largo y difícil, tanto que apenas había podido comer, quien me devolvió las llaves del coche, me pidió que cancelara el acuerdo matrimonial y dejó este anillo, abrió un cajón y sacó algo dentro, su mano arrugada y envejecida sostenía un pequeño objeto, el anillo de bodas de Kemjira. Brenalin lo miró con incredulidad, antes de extender lentamente la mano para tomarlo. Un torbellino de emociones la azotaban. Este era el anillo que Kemjira siempre había usado. ¿Qué significa esto? ¿Por qué devuelves el anillo? Significa que tú y Kem ya no están unidas por nada. Su padre lo dijo claramente, ya no hay condiciones. Ken ha decidido rendirse, así que, como prometió, la presidencia de la compañía recaerá en Rin. Brenarin se quedó congelada, incapaz de procesarlo todo. Al ver su reacción, Waising soltó una risita amarga. Había creído que había sido lo mejor para ella. Pero ahora se preguntaba si solo le había puesto un trozo de vidrio afilado y dentado en las manos, uno que le cortaría profundamente antes de que se diera cuenta. Ahora, ¿has ganado contra qué?